Oh, Chris yn ôl ati ni, da ni'n ôl yn y gegin fan hyn efo Lisa a Rhubarb bag. Mae Rhubarb wedi cael ei fforsio dyna yma, mae o'r gael. O di, Rhubarb cynnar ofnadw. Mm. Os ewch chi mas i'r ardd, bydd dim byd yn tyfu ar hyn o bryd. Ond mae Rhubarb yma, mae yn ddrud, mae'n rhaid fi weid, mae'n costi eitha tipyn, ond mae fe yn fendigedig a mae'n rhywbeth mae'n atgoffa fi o ddechrau'r gwanwyn. Mae pethau yn dechrau newid nawr. A mae'n gweud dyfyn y Rhubarb triangle lle mae nhw'n fforsio fo dan ddeiar. Odyn, odyn, a mewn twyllwch. Yeah. Felly mae'n binc a mae fe yn... Cymrydwch chi'n mynd goffod tynnu'r ochrau i ffwrdd, dwi'n stringi fel yr un sy'n dod o'r ardd. Ti'n arbenigwr ar Rhubarb, John? A Rhubarb yn tyfu'n yr ardd, mae Rhubarb ni'n gret. Yn bennaf, dwi'n gwneud un byd efo fo. A beth ti am wneud, Lisa, gyda Rhubarb heddi? Beth dwi am wneud yw cymryd mantes o'r blas ffantastig yna. A yn hytrach na ddod i fe mewn dŵr a colli beth o'r blas yn wneud. Ach, mae e'n, er bod e'n eitha sir a mae fe eitha caled, mae e'n troi yn feddal yn gloi ofnadw. Felly, er mwyn arbed colli'r ansawdd lyflu yna, dwi'n mynd i ddod i fe yn y ffwrn, dwi'n rhostio fe. A mae hwnna fel beth ar blas wedyn yn cynhyddu. A dwi'n ychwanegu tamed o sudd oren, pidwch ac ychwanegu gormod. Os nag ych chi am wastraffu oren ffres fel hyn, defnyddiwch bach o sudd oren, ond dim fwy na llon llwy fwrdd. Chymod, mae fe yn... so chi moyn gormod o sudd. A wedyn at hwnna, fi wedi rhoi tamed bach o flas fanila. Felly mae gyda fi pod fanila fan hyn, a fi wedi dechrau, fi wedi torri fe yn hanner yn barod, a wedi tynnu'r hadau bach bach man yma mas, a fi wedi wneud e ar y papur gwrsain. Am ddau reswm, i chi'n gallu gweld e'n haws, ond hefyd, dim yn colli dim, tynnu hwnna i ffwrdd. A wedyn arllwys y cyfan y Dwi wedi gweld mae'n ambell i ddysau sy'n dweud. Mae pobl yn rhoi'r pod fewn hefyd. Mae nhw'n tynnu'r hadau allan, yn ychwanegu'r pod a wedi'n dynnu allan. Ie, gallen ni wneud ni. Mae'n rhoi, yn wedi gosod na tipyn o ddŵr yn oedd. Ond fan hyn, dwi ddim yn mynd i ychwanegu rhyw lawer. Ffordd arall o ychwanegu fe, yn enwedig ar ôl i chi orffen y pod, bydd o taflu fe, achos mae'r rhain to yn costi tipyn, i ddod i nhw mewn siwgr. A wedyn mae blas y siwgr yn newid am y blas fanila ar y siwgr. So mewn cacennau wedyn, di ddefnyddio'r siwgr man gyda blas y fanila yn barod. Mae mewn ffordd o ailgylchu yr pod trid yna. Felly at hwnna wedyn, dim llawer arall, yr fanila, yr oren, yr Rhubarb, a mae jyst yn mynd mewn i'r ffwrn. Petai chi yn hoff iawn o sinsir, mae da fi stem ginger fan hyn. Dwi'n licio fe, ond ar hyn o bryd, wel, dyn ni aros at y fanila. So, y fanila neu'r sinsir. A bydde tîm yn rhoi siwgr arno fe nawr? Da iawn. Achos o'n i'n meddwl, mae Rhubarb yn gallu bod yn nesu. Da iawn. Testing. Wow, nawr, o'n i'n meddwl, i mae siwgr. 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 Falle bod chi'n cael gorfod o Rhubarb sir, rydw i'n meddwl, mae'n bach o siwgr. Na, siwgr. A tipyn o siwgr. Bydde ti ddim wedi goffo blasu hwn, mae un ydy fi'n barod, mae siwgr ar ben hwnna. Ac o ran fanila a sinsir, jyst chwaith neu blas, be wnaeth chi o'r agen chi gael? Well dy fi'r fanila, ond dwi yn hoff iawn o sinsir, ond fi'n licio fanila gyda Rhubarb. Felly dwi wedi troi hwnna unwaith. Jyst dwi hwnna mewn fanna, a mae'n cymryd rhyw gwarter awr falle mewn yn y ffwrn. Wedyn gyda fi fan hyn wedyn, y Rhubarb, fel chi'n gweld, mae'n cadw i siap. Fel chi'n gweld, mae still tipyn o sudd yn y gwylod nawr, mae'n braidd yn dŵr. A beth dwi'n mynd i wneud i fynd gyda hwnna wedyn ten, yw ble mae fe, mae dych chi dewis, pinau crem ffres, neu hufen groegedd yw hwn, yoghurt groegedd. Mae'r ddoi nhw tipyn fwy tew na hufen. Yeah, roget naturiol, maen nhw'n gweud. A tipyn fwy iachus, o hanner y braster sydd mewn hufen dwbl. Os nag ych chi'n hoff o flas y crème ffres neu yr iogwrt naturiol, achos mae laeth ar yw flas arbennig iddo fe, i felysu fe, chydig o fel sy'n rhedeg fel yna. A hyd yn oed os nag ych chi'n hoff o fel, credwch ni'n debido, ddwch chi ddim yn blasu'r mel yno fe, ond mae yn rhoi melystra iddo fe, a mae'n neud yn tipyn fwy fel hufen ia. Ac yng Ngroeg, dyna fe wnaeth chi frecwast yma. Ie, mae'n lyfli. A wedyn i weini fe, yn symo, yn ddau grwtyn tro yma, yn dwym, i ddod i'r Rhubarb yn y gwylod, wrth gwrs, oedd hwn yn neud, petai chi am wneud un mowr, neu lefe dreifl ffantastig. A lliw hyfryd yn y gwylod, yn wedig os ys gyda chi gwydryn. A sa'n cadw i siap yn y dreifl hefyd? Bydde, bydde. Dim ond i chi wedi dod i gormod o sudd gyda fe. A wedyn, jyst er mwyn... Dwi'n mwysa'n di roed y manylion fyny, neu... Ydy'r seit wedi bod, dwi'n meddwl? Ydy. Ar ben hwnna wedyn, yr iogwrt. Rwy'n fath o trifles bach yw'r rhain. Ond chymol mae hwn mor iachus, bydde hwn yn ffantastig i frecwas yn hytrach na fel pwdin. A wedyn ni orffen off i greu bach o ansawdd gyddorol to, granola, gyda ffrwythau gea mewn yno fe. Dwi wedi dechrau bitio hwnna i frecwas yn bora fi. Neis? Ynddi. Ydy. Mae gennym ni llig eiron mewn yn hwn. Mae'n siŵr ti'n gochyd y ddannau'n ddarol, ni eisiau rhywun. Ia.
Beth ti'n drio ddweud? Yr ôl yr holl garlleg, dyna ni ddi tefa'r slodion. Na, dwi'n dymuzi fo'n aml iawn, eisiau wytio bod y dannau yn gyr. So na ddoi fyna, a hefyd, jyst yn mwyn pwysleiso, pwysigrwydd maint. Chymod, os ych chi'n ynydu i blant fel teulu, newch gwydrin llai o faint. Fel bod nhw'n cael faint eisiau nhw, maen nhw'n cael blas o bopeth. Ond maen nhw'n cael... A fe dy cyflwyno nhw i flas rhywbob am y tro cyntaf falle? Ie, ie. A chyma diwedd ddim yn normal. Maen nhw'n cael blas melus, ond dyn nhw ddim yn cael gormod. A wedyn maen nhw'n cael yr caloriau iawn yn eu diet. Draw ni. Na chi. Dyma ti, John. Dyma ti. Reit, gan ni flas bach ta. Hyfryd iawn. Mae'r granola neu gwahaniaeth wedi. Hyfryd iawn. Rhaid cyfle i sôn am dywydd y penwthnos fan hyn hawr. Mae'n mynd i oeri ni heno. Mae wedi bod yn anarferol y fwy'n dros yn y swythu diwetha. Ond i ni am mynd i weld y tymeredd yn gostwng heno. Ddim yn rhewi, ond y tymeredd yn gostwng i rhyw 2 radd Celsius os rannau o'r 2 radd. Felly tipyn oerach na beth mae wedi bod. Fori wedyn yn edrych yn dda, yn sych gyda chyfnod y braf o heilwen, ond yn oerach na beth mae wedi bod. Felly ddim o'r fwy'n. Di sil wedyn ychydig yn fwy cymylog gyda chyfnodau o law man. Felly di sadwn y dornog gore. Bob dim am y twydd. Be'n tywydd yn Llundain? Llundain, rhywbeth tebyg a gweud y gwir. Sych gyda chyfnod y braf ar gyfer y rygbi, o bosib ychydig yn fwy cymylog wedyn ar gyfer y pêl drod di sil. Ia, yn sicr, a mae wedi saith fel mynd i gwydd yn dod yn fyw o Llundain heno, o glwb rygbi'n Llundain, fyny yn Richmond, a mae'n edrych ymlaen at.